Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania. Baik teman-teman sahabat kicau yang pengen ngerawat burung murai, kalau bisa ya saran saya ngerawat yang betina dulu supaya tahu atmosfer dan bagaimana cara perawatan burung tersebut. Kalau kita langsung merawat yang jantan teman-teman, resiko satu harganya mahal, kedua kalau nggak bisa ngerawat bisa macet bunyi, bahkan bisa sampai kematian. Kalau saya pribadi menyarankan lebih baik kita beli yang betina dulu. Burung murai betina juga bisa bunyi loh teman-teman. Oke, ikutin aja, jangan nunggu lama-lama. Baik teman-teman, untuk burung murai batu betina itu memiliki karakter yang sangat-sangat manja. Jadi kita sebagai pemilik juga wajib mengamati dan mengetahui bagaimana karakter dari burung murai batu betina yang kita miliki. Oke teman-teman, sama halnya seperti burung lainnya, kita mandikan teman-teman ya. Setelah kita mandikan, burung kita angin-anginkan teman-teman ya. Saya dapat burung ini teman-teman seharga 120.000 teman-teman, sangat murah sekali. Copot semua pakan teman-teman. Jadi proses penyemuran, kalau saya pribadi saya taruh di bawah. Dan itu dengan jarak waktu antara 10 sampai dengan 15 menit teman-teman, supaya burung bisa lebih berani dengan lalu lalang hewan atau manusia, bahkan kendaraan yang melintas teman-teman. Kita buktikan ketika ada orang yang melintas, burung tidak merasa takut teman-teman. Halo guys, orang ini nepedanya gini sama temennya gini apa datang ini sampai chat. Oke teman-teman, sekarang kita kasih makan ulat Hongkong dan jangkrik teman-teman. Jumlahnya kalau untuk jangkrik ya teman-teman ya, saya selalu kasih 5 teman-teman. Kalau ulat Hongkong itu usahakan kita kasih yang putih teman-teman ya, jadi kita satuin aja udah. Oke teman-teman, biar burungnya makan dulu, karena memang EF itu sangat penting untuk, nah itu dia makan yang putih teman-teman. EF itu sangat penting untuk burung murai teman-teman, nggak jantan nggak betina semua sama aja. Jadi saran saya untuk pemula yang ingin merawat burung murai batu, diawali dengan burung murai betina. Jadi kalau burungnya macet bunyi atau meninggoy, kita nggak terlalu stres berlebihan teman-teman. Setelah kita beri makan, baru kita masukkan ke dalam rumah ya teman-teman. Jadi nanti kita pantau di dalam burung ini bisa berbunyi atau tidak teman-teman. Tapi kalau saya perhatikan, biasanya bunyinya sembunyi-sembunyi teman-teman. Nanti kita pantau terus teman-teman. Selanjutnya kita gantung, kita taruh di teras rumah teman-teman masing-masing ya. Coba kita pantau apakah burung ini bunyi atau tidak teman-teman. Kita buktikan aja. Oke teman-teman kicau mania, jadi sangat jelas terlihat perbedaan murai batu jantan dan betina ya. Kalau untuk murai batu betina, dadanya itu coklat muda teman-teman, lebih kusam daripada yang jantan, lebih pekat. Ekornya lebih pendek untuk murai batu betina. Kalau untuk murai batu jantan, ekornya panjang teman-teman. Untuk suara bagaimana? Murai batu betina bisa
durasinya panjang, akan tetapi suaranya sangat monoton teman-teman, ketimbang murai batu yang jantan. Dan iramanya juga pendek teman-teman. Cuman sesekali saya pernah mendapatkan burung saya itu dia berkicau sangat panjang tapi monoton teman-teman. Nanti kalau ada momen yang tepat akan saya tunjukkan bagaimana suara dari burung murai batu betina saya teman-teman. Jadi itu tips dari saya teman-teman. Bahkan saya juga mendapatkan referensi dari rekan saya, sama-sama sahabat kicau. Kalau kita mau merawat burung murai, kita berlatih dulu dari yang betina teman-teman. Karena apa? Kita juga perlu memahami karakter dari burung murai batu teman-teman. Kalau kita sudah siap dari segi ekonomi, dari segi perawatan, dan kita mampu, baru kita merawat burung murai batu jantan teman-teman. Oke, itu aja dari saya teman-teman. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Salam kicau mania, salam sehat untuk kita semua.